Олимпиадалэн улосвыл куспо люкетаз туэ 100 пала пиналъёс пыриськизы. Котькудӥз школаын, собере ёросын вормисе потэмъёс. Шаермылэн палэнысьтыз лыктэм пиналъёслы улос олимпиадаосын но визьзэс сынано луиз на. Нош финаллы ӧнерчиос эшшо но бадӟымесь куронъёс дасязы. Самой вошъяськись люкетэз олимпиадалэн со котьку но пуштросэз. Разработчикъёс тыршо творческой туж ужъёс пыртаны. Тросгес мед логика ласянь эскерозы асьсэдыз шуыса пиналъёс. Соин ик туж пӧртэм юанъёс пыртэмын. Олимпиадалы дасям юанъёс зэм но пиналъёслэсь тодон-валанзэс, малпаськыны быгатэмзэс котыр ласянь эскеро. Куинетӥез юанъя нылпиос удмуртлыкез утёнэн герӟаськем малпанъёссэс шараяны кулэ вал. Азьло ик воспитание удмурт кылызлэн семьяысь потэ. Анай-атайёс уг тодо ке, то пинал тоже уг тоды. И мон малпасько, всё равно, если тон улӥськод Удмуртиын, тон кулэ тодыны удмурт кылэз и данъяськыны, дыр. Тужгес но кужмоосыз пӧлын тодон-валандэ эскерон трос сюлмаськонъёс вае ке но, пиналъёс ужзэс йылпумъяса аудиториысь капчи мылкыдын потылӥзы. Дышетӥсь монэ настроитӥз, умой гожтӥм кадь ваньзэ, малпаськисько, мылкыдме ӝутӥз та олимпиада, соин ик ветлом на татчы. Олимпиадалы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы вуоно арняе. Тужгес но устоез элькун азьмуртлэсь грантсэ утоз, школаез йылпумъясьёслы вылӥ дышетсконние пырыны капчиятонъёс сётэмын луозы. Но ӧнерчиос верамъя, та вожвылъяськон мукет ласянь но пайдалыкен берытске. Нылпиос удмурт кыллэсь кулэлыксэ шӧдыны но валаны кутско, нош со валтӥсез, дыр. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.